Zostajemy przy derbach, ale zmieniamy formułę, ponieważ przenosimy się po raz kolejny w świat boksu do 80 kg. Reprezentant Hutniku Kraków Gabryś Kotaś podejmie reprezentanta Grappling Kraków Michała Guzika. Panowie już są gotowi, sędzia również. Rozpoczynamy pojedynek bokserski. Na razie wymiana ciosów prostych, zarówno na górę, jak i na korpus. Proste ciosy, Gabryś! Idący do przodu Michał Guzik. Na wycofaniu cały czas Gabryś Kostaś. Po raz kolejny lewy prosty w wykonaniu Michała. Szuka tego zamknięcia właśnie rywala pod linami. Guzik, tak aby Kostaś nie mógł odskakiwać, nie mógł unikać tych ciosów. Teraz dobry ten lewy sierp w wykonaniu Kostasia. Widzimy, że ta pierwsza runda mocno badawcza. Panowie nie rzucają tutaj wszystkiego na jedną kartę, na jeden atak. Tylko powoli starają się dobrać do swojego rywala. Po raz kolejny klincz rozerwany i wracamy. Cały czas idący do przodu Guzik. A teraz mocniej zaatakował. Ale wydaje się szczelny za tą podwójną gardą. Kostaś unika ciosów Guzika. Dobry atak na tułów. Przed chwilą mieliśmy obraz, kiedy to zawodnik ze złotego narożnika zaczął atakować. Ale już wszystko wróciło do normy. Po raz kolejny mamy Guzika idącego do przodu. Ładny teraz taki bezpośredni atak. No i pierwsza runda za nami. Pierwsza runda, tak jak mówimy, mocno badawcza. Obserwuję teraz obydwóch zawodników i widać, że no jeden i drugi mają jeszcze sporo siły, sporo tlenu. No tutaj ta pierwsza runda nie zrobiła na nich wrażenia, ale też bądźmy szczerzy, nie zrobili w tej pierwszej rundzie nic, co ten tlen mogłoby odebrać. Te akcje były przemyślane. No tutaj mamy taką mocniejszą, kiedy właśnie Michał Guzik postanowił zaatakować swojego rywala, miał go nieco zamkniętego pod siatką. Te ciosy rzeczywiście były mocniejsze, bite z pełną agresją. Runda druga, ruszamy. O! Dobrze, mocno teraz. Od samego początku Gabryś. Ale widzimy, że Michał również jest przygotowany na te ataki. Mocno zaatakował teraz korpus.
Teraz akcja na górę. O, pięknie nam otwarła się ta walka w tej drugiej rundzie. Oraz otwarł nam się ten pojedynek w tej drugiej rundzie, ale jak mówimy, te akcje dalej nie są zbyt liczne. Kostaś na pewno bardziej aktywny w tej drugiej rundzie, idący również do przodu, powodujący to, że Guzik musi się wycofywać. Co prawda mało wynika z tego ataku, ale właściwie będą ku temu te same argumenty, które były we wcześniejszych walkach bokserskich. Duża platforma, właściwie brak umiejętności cięcia kątów ataku. Troszeczkę taka gonitwa jak w rodeo za swoim rywalem, gdzie warto więcej troszeczkę popracować na boki. No teraz ładna ucieczka spod siatki. Po raz kolejny, najpierw korpus. Trochę wymian niczym z Rockiego, ale faktycznie finalnie, jeśli weźmiemy pod uwagę zawziętość, charakter i poświęcenie, to panowie mogliby być z tych wymian dumni. Tak, ale zdecydowanie mniej krwawa walka niż... Krwawa. Poczekajmy, jeszcze się nie skończyła, jest dopiero końcówka drugiej rundy. Mamy jeszcze całą rundę trzecią. O, też mniej krwawa, ponieważ te ciosy mają zdecydowanie mniejszą wymowę. No umówmy się, styl walki panów również jest nieco inny. Właściwie tutaj każdy walczy dużo bardziej asekurancko, unikając właściwie ataków rywala, pracą na nogach, wydłużaniem dystansu. No dobrze wiemy, że film, o którym wspominamy, przechodził dużo więcej krwawych wymian, wojen, za którymi troszeczkę w tej walce również tęsknimy i może byśmy jakiś taki mały wątek chcieli zobaczyć. Tak, i u Rockiego nie było przeszczelonych ciosów. Tak, dokładnie. No zawsze było na punkt, ale wytrzymałość również była rezystowa. Tak. No i przede wszystkim tam ciosy blokowało się twarzą, a nie rękawicami, bądź tym bardziej jakimś odskokiem. Tam nawet ciosy zadawało się nosem prosto w rękawicę, w pięść, tak, tam wszystkie Tak. opcje były dozwolone. Wiadomo, że tutaj troszeczkę na ten temat żartujemy. Panów absolutnie do tego typu stylu walki nie namawiamy. Ale troszkę podkręcić agresję nie zaszkodziłoby. Zdecydowanie tak. Tak, to była zdecydowanie jedna z lepszych wymian w tej rundzie drugiej. No i to, o czym mówimy, duży odsetek tych ciosów przeszczelonych, nietrafionych. A pamiętajmy, że one również męczą. Muszę przyznać, że Gabryś Kotaś faktycznie ma naprawdę dobry przegląd. Teraz zaczęło się naprawdę mocno, odważnie. Finalnie panowie jakby przejęli nasze prośby. Prosimy o więcej krwawych wymian, to faktycznie finalnie chyba takie przed nami. Zdecydowanie Michał Guzik zerwał się teraz do bardzo dużego frontalnego ataku. Wcześniej swoją rundę oddał właściwie Gabrysiowi, prowadząc je więcej na biegu wstecznym. Tak, ale to, o czym mówiliśmy, ten wskaźnik agresji jest teraz znacznie bardziej widoczny u Guzika. No i to też daje efekty. Miejmy nadzieję również, że powietrze szybko z niego nie zejdzie, że faktycznie ten kryzys, który prawdopodobnie zaraz się wkradnie, nie zmieni stylu walki, albo ewentualnie w drugą stronę. Może to Gabriel Kotaś tym razem postanowi troszeczkę zrewanżować się swojemu rywalowi za jego atak w pierwszej fazie rundy. Tak, Gabryś nie może się chować tak tylko i wyłącznie za podwójną gardą, ponieważ po pierwsze nie widzi swojego przeciwnika, ponieważ ta głowa idzie zdecydowanie za nisko.
i optycznie wygląda to bardzo źle dla sędziów, właściwie finalnie gdzieś tam cały czas ten balans tułowa, praca na nogach, wychodzą mu jednak na dużo lepiej. Gabryś dobrze czuje dystans, ma nisko opuszczone ręce, potrafi naprawdę tym dobrym czuciem dystansu, balans tułowia, pracą na nogach, właściwie prowadzić tą walkę nie trzymając rąk wysoko, oby nie został za to skarcony. No, słyszymy tutaj, że kibice wołają, walczysz u siebie. Nie wiem, czy to kibice, ponieważ tutaj po raz kolejny mamy derby. Mam wrażenie, że Michał Guzik jest reprezentantem tutaj sekcji bokserskiej Hutnik Kraków, jeśli się nie mylę. Ale im bardziej wzmoża się doping dla Gabrysia, tym mocniej odpala się w tym wszystkim Michał Guzik. Także tak naprawdę muszę powiedzieć, że ta trzecia runda naprawdę... Superman w boksie, muszę powiedzieć, dawno tego nie widziałem. Ostatnio na jednej polskiej gali, oczywiście na walce bokserskiej widzieliśmy ground and pound. W parterze tutaj też musiał być jakiś mała niespodzianka ze strony Michała Guzika, który faktycznie w stylu Supermana chciał swojego rywala zaskoczyć. Finalnie, tak czy inaczej, ta trzecia runda bardzo mocno na korzyść Michała Guzika. Właściwie zepchnął do głębokiej, pełnej defensywy swojego rywala. Widzę, że jest mocno nakręcony, że chciałby właściwie swojego rywala posłać na dech i skończyć tą walkę przed czasem. Naprawdę teraz seria bardzo dobrych, celnych ciosów. Zostało ostatnie paręnaście sekund. Zrywa się Michał Guzik, jego rywal na siatce. Właściwie już totalnie oddał tą walkę, nie podejmuje żadnej walki, walczy o przetrwanie, ale przetrwać w tym wszystkim udało się do samego końca. Czekamy na werdykt punktowy. Tak, ten pasek z agresją zdecydowanie został podkręcony u Michała Guzika w tej trzeciej rundzie. Szkoda, że nie od początku, szczerze mówiąc, ponieważ... Szkoda, właściwie myślę, że panowie zostawili sobie całą, żeby się tak mocno odpalić na ostatnią rundę. Można było troszeczkę wcześniej zaryzykować. Ciekawszy obraz miałaby ta walka. No i tutaj widzimy, zdecydowanie też silniejszym zawodnikiem był Michał Guzik. Przepychał swojego rywala. Tak, właściwie w tej trzeciej rundzie szedł jak taran, właściwie gdzieś tam niszczył wszystko, co spotkał na drodze, a wyraźnie szukał swojego rywala. Jednogłośne. Zwycięzcą tego pojedynku zostaje Michał Guzik! Niespodzianki nie było, ale też bądźmy szczerzy, być jej nie mogło. Michał Guzik zostaje zwycięzcą pojedynku. Tak, udowodnił, że był zdecydowanie lepiej przygotowany do samego końca. Naciskał na swojego rywala, im dalej w las, tym ta walka układała się bardziej pod jego dyktando. Zdecydowanie zasłużył na zwycięstwo.